Mae'n ddydd Mawrth yma yn y sioe fawr, yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion, a hynny ddim ond golygu un peth. Mae'r adran iau wrthi yn herio ei gilydd ar gyfer y bencampwriaeth iau. Da ni'n ymuno ar ganol rhagbrawf ar hyn o bryd. Dychmygwch y sefyllfa. Mae yna 10 o'r arbrofion yn gorfod cael eu cynnal yma hyn. Mae yna gymaint o ddiddordeb yn y dasg ger bron. Da ni ar hyn o bryd yn ei chanol i felly ar rhagbrawf 5 ac Matt Wollaston o Loegr ar 1, Sam Lloyd Jones o Gymru ar 2, Fraser Thomas ar 3, Ryan Adams o Loegr ar 4 a blas rhyngwladol i'r line-up y fan hyn gyda Daniel O'Marks o'r Almaen ar 5 a Hugh Williams yn gyfarwydd iawn i fina o Farmers Mart yn Dolgella ar 6. Felly, digon o ddiddordeb yma yn yr adran iau ac wrth gwrs ar y lefel yma mae'r bechgyn yma yn dal i ddysgu i crefft. Maen nhw wedi falle gwneud y prawf Blue Seal, maen nhw'n galw o Seal Las, ac falle i medal efydd. Ac felly ar hyn o bryd maen nhw'n canolbwyntio yn bennaf ar daclusrwydd. A Sam Lloyd Jones wrth i fan hyn yn arddangos ei grefft i'r eitha. Welwch chi ddim ôl yr stodiau o gwbl fan hyn. Welwch chi ddim glân yn cael ei adael ar ôl ar y corff o gwbl. Dydy o ddim yn mynd yn orgyflym fel y gwelwch chi. Ond ar y llaw arall mae'r glân i gyd yn dod i ffwrdd oddi ar yr oen yma yn un darn. A dyna sy'n holl bwysig bod y glân yn cael ei barchu. Chydig bach o gic yma ne, ond mae pethau'n mynd y dda iawn yma yn y gystadleuaeth ar hyn o bryd. Mae'r wyn yma wrth gwrs wedi cael ei... Dyn nhw rioed wedi cael ei cneifio o'r blaen. Maen nhw wedi cael ei tocio yn barod ar gyfer y gystadleuaeth. Ond dyma y tro cyntaf maen nhw wedi cael ei cneifio, felly mi fedra nhw fod yn wyllt a mae cic yn gallu taflu dyn yn sylweddol, ond mae yna gneifio arbennig o dda'n digwydd. Hugh Williams yma yna mynd i mewn am i drydydd 3 oen sydd yn cael ei cneifio ar y lefel yma. Chydig o gic gan Sam Lloyd Jones yn fanne ar 2, ond mae o'n rheoli yn iawn a gwneud yn siŵr fod yr oen yn gorwedd yn ei lle. Wrth i ochr o yn y cefndir mi welwn ni Fraser Thomas yn cael hwyl dda iawn arni hefyd ar y goes ôl ddiwetha yna. Lawr a hi am y nesa ar stondin 2 a Sam Lloyd Jones. Da ni jyst yn gweld pen Matt Wollaston hefyd yn fanna yn cneifio yn arbennig o daclus ar stondin y rhif 1. Dyma ni olwg gwahanol rwan ar y goes gynta. Dyna sy'n hanodd i ni fel sylwebwyr, maen nhw'n cneifio i raddau a'i cefnau ato ni. Wedyn da ni'n troi rwan ar y stodiau dwytha. Fan hyn da ni'n dechrau cyflymu. Welwch chi, mae'na gyfle fan hyn i gael ystod hir pan da ni'n torri'r glân i ffwrdd. Felly mi fedrwch chi gneifio'n gyflym ar y darn yma i orffen yr oen, yr chydig bach rownd y cefn, a mi sylwn ni hefyd pa mor bwysig ydy'r un strocen a dros yr asgwrn cefn ar yr ochr gyntaf er mwyn gallu gorffen yn daclus. Lle da ni rwan, da ni mewn yn gwylio Ryan Adams ar hyn o bryd o Loegr. A dyma chi ddarn anodd o unrhyw oen i'w gneifio. Darn anodd rownd yr gwddw yna. Mae hwnna yn gamp. Pan ydych chi wedi curo hi ar y gamp yna, ydych chi'n gneifio'r da. Os mae'n gul, mae'n anodd iawn, dychmygwch chi, mae'r darn llaw yn fflat, mae'r oen a'i croen yn grwn wrth gwrs. Ac felly, ydych chi'n trio gwneud camp o gadw rhywbeth fflat ar rhywbeth crwn. Mae o'n heriol tu hwnt. A ni'n ôl â ni ar Hugh Williams yn pwyso'r bwtwm coch na i orffen yn gyntaf ar hyn o bryd. Gwni weld os bydd y bwrdd a'r beiriad i lawr yn y gorlan yn cytuno, mae fo sydd wedi dod i'r brig fan hyn.